Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Эфирде «Чалахай иртеннең Хакасия» программа, аны апарча Наталья Табакова. Ирткен неделяда республика правительствозындағы терминология комиссиязының пу чылдағы ӱзінҷі паза халғанҷы чыылии ирткен. Анда орфография сӧстігінеңер алынҷа чоох парған. Пу улуғ тоғысты ХакНИИЯЛИ-ның учёныйлары толдырғаннар. Ӧменең устап парған филология наукаларының кандидаты Ирина Максимовна Чебочакова. Пӱӱн ол пістің студияда алыпча. Изеннер, Ирина Максимовна. Изеннер, Наталья Михайловна. Аха, алғыс ползын иртеннең че пісер килерге тус тапхан ӱчӱн. Пӱӱн пістің чоох парар пу орфография сӧстігі хоостыра, аны тимнирге че тиксі алза, нинҷе тус парыбысты? Пастап мин таныхтирға итчем, уғаа чахсы пістің правительствобыс мындағ хазна программазын тимнеп салған, я, паза пу программа хоостыра пістің хакас тілінең палғалыстығ тоғыстар сығар полҷаң оңдай пар. Ол пастағызы. Аннаңар алғыс правительствобысха, паза программаны пасхан кізілерге, ол пістің сотрудниктерібіс Свия Васильевна Субракова паза Кристина Владимировна Кичеева араласханнар, паза даа чиновниктер пасханнар аны, читіре иткеннер. Аннаңар араласчыларны паза 2020 чылда пісер чахығ тӱс килген, ӱгредіг паза наука министерствозының, пу орфография сӧстігін тимнеҷең чахығ. Пу чахығ хоостыра піс пастап улуғ чылда словник тимнеп салғабыс. Ну, пістің хайдағ тӧстіг полған. Ол иргі 1988 чылда сыххан орфография сӧстігі паза орфография правилаларының чыындызы. Авторлары полғаннар пістің улуғ учёнайыбыс Дарья Фёдоровна Поточакова паза ідӧк улуғ учёнайыбыс Дмитрий Иванович Чанков. Дарья Фёдоровна тимнеен орфография правилаларының чыындызын, ну, пастағы чардығын, я. А Дмитрий Иванович Чанков тимнеен сӧстікті. Паза редколлегия араласчылары полғаннар Субракова Ольга Васильевна, Сагалакова Елена Михайловна, Чизыбаева Вера Варламовна, Анжиганова Ольга Петровна. Прай араласхан кізілернің аттары адалча пу наа тоғыста. Наа тоғысты тимнепчеткенде, піс коллегаларыбыснаң хада словникті тимнеп салғанда, аны сағынчабыс, наа хайдағ-да нимелер, правилалар кирек пе? Хайдағ-да наа алызығлар кирек пе? Пу сурығға нандырып, пістің коллегаларыбыстың аразында чарып алғабыс. Пастағы чардыхты, я, Дарья Фёдоровна пасхан правилаларны кӧрібіскебіс. Хайдағ-да, ну, ниме, хайдағ-да наа нимелер читпинчетсе, оларны ӱзӱріп кирерге тіп пӧгіннең. Анаң тоғынып, кӧріп, редактировать, стиль хоостыра полғабыс кӧмес. Кӧмес ниик иткебіс тілін. Пӱӱнгі туста хайди-да нииктир, нииктеҷең оңдай киректелче. Сидік арах пазыл парған, но ол туста прайзы даа хакас тілін чахсы пілҷеңнер. А пӱӱнгі туста кӧмес, тіл кӧмес алыс парған. Аны прайзы таныхтапчалар, и учёныйлар, и хабарҷылар, пасха даа кізілер олаңай. Аннаңар тоғыс иділген мындағ оңдайнаң, чарып алып, ӱзӱргебіс алынҷа, анаң секторның чыылиинда ӱзӱргебіс, анаң алғымарах прай филологтарны хығырып алып институттағы, оларнаң хада ӱзӱргебіс. И 10 правилаға улуғ нимес алызығлар кирілгеннер. Хайда-да кӧзідімнер хозылған, хайда-да кӧмес, ну, хайди тирге, семантика хоостыра ідӧк тирең арах пирілген. Хайда-да читпинчеткен ниме, ну, хайди пас салғабыс, я. Кӧзідімге алза, аббревиатура дефистіг хайди пазарға, пу ниме пір дее чирде пазылбаан мының алнында, ХакНИИЯЛИ-да, я. Да-ны хайди пазарға, дефистіг пе алай дефис чох, пас салғабыс дефистіг. Аббревиатура хозым хозылчатса, дефис киректелче. Ам пу наа орфографияда пу ниме пазылых. Паза йоттығ хакас сӧстеріне, хайди тирге, кӧмес алыстырыбыс пазылчатханын, кӧзідімге алза, ый, ю, ю, хакас сӧстеріндегі ю пазылча сӧс істінде ый, у чіли, ікі танығнаң. Туюх, хуюх, хуюхтирға, туюхта, каюн, паюка, хакас аттары и хакас сӧстері. А орыс сӧстерінде идӧк ю халған, халғыс салғабыс. Прай, хайди тирге, кирек чоғыл прай алыстырарға, я. Пу мындағ сӧстер асхынах, аннаңар сағынчам, сидік полбас аны, хайди даа, оңарт саларға. Паза я хоостыра, я. Чӧптер полған яны ый, а чіли прай чирде пазарға. Ну, піс аны институтта ӱзӱріп алып, хайди даа мындағ пір сағысха килбеепс, яны ый, а чіли пазарға, я. Анаң аны пу сурығларны прай сығарыбысхабыс терминология комиссиязының чыылиина. Анда піс тимнеен алызығларны прай пірге чыып, кӧзіт пиргебіс пістің комиссияның араласчыларына, и таныхтап салғабыс, ниме, хайдағ-да чӧптер полза, арса, килізер, хайди даа пасха идібізерге, я. Ну, ӧменең тоғынғабыс, хай пірее чӧптер полғанох, че ӧӧнінде, ӧӧн пирізін иткенде, ХакНИИЯЛИ-ның улуғ нимес алызығлары саны хоостыра ӧнер кӧп арах пол парған. Аннаңар піс мындағ, но ниме иткебіс, я, аны чарат салғабыс, иди тирге. Институт ниме иткен, сектор, но ниме иткен. Вот ол правилаларны піс чарат салғабыс, и ол алызығлардаңар терминология комиссияның чарыды пар. Аннаңар иди тоғынғабыс. Хоза тирге, мында паза даа йотированный звуктарның, я, тоғынғабыс. Анаң ікі падежтің хозымнары пазыл парған. Пу ікі падежтеңер Михаил Иванович Боргояков, пістің анда уғаа улуғ пілістіг учёнайыбыс пасхан, 70 чыллардох пасхан, ікі наа пістің мына прай учебниктерде, мының алнындағы учебниктерде, піс ол учебниктерҷе ӱгренгебіс, сигіс падеж полҷаң, я. А ол пасчаң, 10 падеж кирерге кирек. Олар хакас кафедразы тимнеен тоғыстарда пар полғаннар, піс ідӧк кирібіскебіс оларны пу орфография правилаларының чыындызына, тиңнестіріс падежі, паза наңар, неңер, ча, че хозымнығ падежтер. Паза анда варианттары парох. Пас салғабыс. Паза хайдағ хоза сурығ турыбысхан, пӱдіргі паза сығынғы падежтернің хозымнарын алҷастапчатхан сурығ. Хайди аны, оларны чарарға, я, аймастырчалар, кӧп кізі пілбинчелер, даң, дең, наң, нең, хайда пазарға тіп, аннаңар мындағ кӧмес пулғах пар. Піс андағ сурығлар кӧп полбазын тіп, оларны семантика саринаң кӧр салғабыс, пас салғабыс, я, хайди оларны чарир алынҷа, ну, піліп аларға, я, хайдағ падеж. Кӧзідімге, пӱдіргі падеж ол тирігні таныхтапча, ну, малтынаң чарарға кӧзідімге, я. Паза кемнең дее хада парарға, хада итчеткен хайдағ-да идіг, действиені таныхтапчатхан падеж, ол пӱдіргі падеж. А сығынғы падеж ол пасха значениелер. Кӧзідімге, пірее нименең чиркінчетсе, ол сығынғы падеж, чыланнаң чиркінерге, я. Алай ба хайдағ-да орынның, городтың, аалдың сыхчатханын кӧзітчеткен падеж, вот мындағ, кӧзідімге, Ағбаннаң парарға, сыххабыс 10 часта. Вот, пу мында сығынғы падеж. Пас салғабыс аны, кӧрінер хайди соонаң полар. Ирина Максимовна, чоохтап пиріңер, пу, ниме, орфография сӧстігіне прай нинҷе сӧс кіріл парды? И паза мының алнында сыхханнаң че ол илееде алғыдыл парды ба, син ӧс парыбысты ба? Я, піс санап кӧргебіс, 88 чылда сыххан сӧстікте 9 муңҷа сӧс тиксі. А пістің сӧстігібісте 20 муңҷа сӧс. Ну, піди, сынында нинҷе сӧс кір парған, чоохтап полбассым, піс хызырғабыс макеттің сығара, кӧмес хыйа алғабыс, сині кӧп арах пол парған, улуғ арах пол парған. Но пу орфография сӧстігі сых парғанынҷа улуғ чидікке санирға чарир, я? Пасха мының алнында сыххан орфография сӧстіктерінең тиңнестірзе, пу сӧстігібіс прайзынаң улуғ пол парған. Мындағ улуғ сӧстік чох полған мының алнында. Паза, ну, мин сағынчам, пурунғы паза сағамғы туста тиңнестірзе, я, чидік, сағынчам, чидік. А терминология комиссиязының чыылиинда сірер таныхтазар пасха чоннарның, ол даа хазан тадарларның паза якут чоннарының сӧстіктері пістенең хыринда хай-хай пай, я, піске оларға чидерге ам даа уғаа ырах. Хомзынысха, я, андағ ситуация пістің. Пістің хаҷан даа наукада тоғынҷаң кізі асхынах полҷаң. Ну, мының алнында кемні адаза, ол Дарья Фёдоровна Поточакова, Дмитрий Иванович Чанков, Венедикт Григорьевич Карпов, Михаил Иванович Боргояков, я, Ольга Петровна Анжиганова, паза, кем парыбысхан, мин оларны адапчам, я. А тиксі пір хати санап алғабыс, нинҷе кізі наукада, лингвистикада кандидат диссертацияны арачылаан. 27-де читпинче, пӱӱнде читпинче. Аннаңар прай пу совет тузынаң сығара амғы тусха читіре наука, пістің лингвистикада кізі уғаа асхынах. А пасха чоннарның, оларның саны кӧп, я, ну, тиңнестірзе, кӧзім, татарларны, алай сахаларны, я, алып алза. Илееде пістенең улуғ саннары, аннаңар кӱстері кӧп пістенең хыринда. Кӧзідімге, Нада Вия Васильевна хада піс терминология комиссиязы хоостыра чӧргебіс стажировкаға Татарстанзар, анда тіл, литература паза искусство наук институды пар, Ибрагимовтың адын ал чӧрче, оларның улуғ учёный, пілігҷі кізі полған, 30 чылларда, хайди тіп, ну, чох пол парған, я, тирге чарир, репрессияға кір парған. Аның адын улуғлап, адап салғаннар институтты. И анда лексикография пӧлиинде алабыс, чоохтасхабыс, кӧріскеп, танысхабыс. Ам пістің ікі посылкабыс мында, пірсін кичее ағыл килгебіс тоғысха, и ікінҷізі ам даа почтада, пар килерге кирек. Аны ағыл килерге, анда сӧстіктер. Уғаа кӧп тоғыс идіп пиргеннер, кӧп тоғыс иділче. Оларның, ол сектордағылар тимнеп салғаннар алты томнығ чарыдығлығ сӧстік. И уғаа мындағ улуғ чидік, ну, хайди тирге, піске, хомзынысха тирге, орыс тілліг тілбестік чоғыл анда. Анда прай татар тілінең пазыл парған. 70 муң сӧс. Олар пір саңай ікі тоғыс, ӱс тоғыс апарчалар, саңай лексикография тоғыстарын. Кӧп, ниме, хайди тирге, и опыттары кӧп, паза пасха даа кӱстеністері, тоғысха кӱстер, оларға чарир піди. Олар піске кӧзідім чіли полчалар, я, ам таныс полғанда. Аннаңар алғыстапчам оларны, пістің коллегаларыбысты, пісті иди чахсы кӧрген ӱчӱн. А піди сірер таныхтапчазар, оларның кӱстері кӧп, мында кізі саринаң нимес учёныйлар кӧп, я. Паза ахча даа саринаң, ниме, кӱстері улуғ полар. Я, оларға ідӧк оларның программалары тоғынча, 90-чылардаң сығара, я. Хайди олар пӱт парғаннар алынҷа республика чіли, татар тілін тилідеріне кӧп, кӧп кӱс салғаннар. Паза программалар, пір саңай нинҷе-де программа, я. Комиссиялар, как, тіл политиказынҷа комитет пӱдір салғаннар. Анда ӱнетін ол тоғыснаң айғасчатхан кізілер полғаннар. Ну, ам даа пар. Кӧп тоғыс иділ парған ноға прай чирде ам салтарлары пар. Ікі тілліг вывескалар, ікі тілліг этикеткалар, я. Магазинде информация пирілче, музейлерде информация пирілче, ікі тілліг, ӱс тее тілліг хайдағ-да, англия тілі идӧк пар. Метрода, прай чирде, ну, мин сағынчам, ол чахсы. Пу улуғ тоғысты ХакНИИЯЛИ-ның учёныйлары ит салғаннар, я, ниме, нинҷе-де ле кізі сірернең ол кирекнең айғасхан. Че хайди пілчем, пу сірернің тее ӧӧн тоғызыңар нимес, сірерге постың аннаң пасха илееде тоғыс идерге кирек, хайди маңнанчазар прай пу киректі толдырарға? Хайди тирге, я, орта тіпчезер, тоғыс пістің уғаа кӧп, нинҷе-де кӧстіг пар, кӧзідімге алза, алынҷа кізіні ал полза, я, полған на кізінің позының темазы пар. Істесчең темазы. Кӧзідімге, минің ол сӧс хайди пӱтчеткені. Сӧстер хайди пӱтчеткені, ол словообразование. Пу минің темам. Вия Васильевна кӧзідімге алза, фонетиканаң айғасча. Артём Самойлович, пу чоох тілі хайди пістің тиліпче, хайди анаң тузаланчалар, я, Пётр Егорович, ол сӧстің тӧстіктері пурунғы, оларны істесче, Раиса Петровна культура терминнерін, мындағ прайзы пістің тоғызыбыс алынҷа, ол істезігліг, пістің аның ӱчӱн нандырибысты пірдеезі хыялбинча. Піс объёмны толдырарға кирексібіс, че хомзынысха маңнанмин халчабыс, я. Соонда халып одырчабыс пасхаларының хыринда. Анаң сӧстіктер, ол тиксі тема, прай секторның темазы. Хаҷан даа сӧстіктер пар пістің. Ну, піди ал полза, тус читпинче, аны тілбестіглер килчелер, удаа, аны итчебіс. Аймах пасха поручениелер, чахығлар. Пу наада отчёт тимнеем, 23 чыл ӱчӱн. 92 поручение, чахығ ит салтырбыс піс. Чыл ибіре тоғынып, аны тимнеп, аймах пасхазында сурығлар. И хайдағ-да кем-де пічік пас салча, сурығлар пиріпче. Анаң піске аны ағыл килче, тілнең палғалыстығ полза, пісер ағылчалар. Кӧбізін тілнең палғалыстығ. Анаң кемге-де ікі тілліг вывеска кирек, идӧк пісер килчелер. Аны піс ӱлес полчабыс піди алынҷа кізілерге, пір кізее полбазын тіп, нагрузкалар че. Анаң сыныхтасчабыс, полызығ пар пістің сектор істінде. Мині ӱрентірче. Мындағ, ол уғаа, ӧменең тоғынғаны, сағынчам, ӧӧні ол ынағ полғаны, пірге тудынғаны. Вот, кӧзідімге, ол Татарстандағы институттың лексикография пӧлиинде пілдірген, олар ынағлар, хада тоғынчалар. Сағынчам, пістің андағ ох полча, паза полар. Че мындағ кӧп чахығны, хайди тіпчезер, пу чылда ла 300-ке чағын чахығ толдыр салғазар, оларны парчазын толдыр саларға паза постың тоғызын идерге кӱн читпинче полар, хараазын тоғынарға килісче ниме ке? Ну, позымнаңар чоохтанзам, я, минің тынағ кӱннерім уғаа асхынах. Маңнанминчабыс. Мында паза, ну, ниме, чахығ килзе, улуғ чахығ, кӧзідімге сӧстік, я. Пирчет, тус кӧп нимес пирілче. Аны хайди-да толдырарға кирек. Вот пістің ӧӧн проблемабыс тус читпинчеткені. А министерствоға идӧк кирек прай тузында ит саларға, пирібізерге постарына даа чи. Издательствоға идӧк, нинҷе син оларға министерство пирген, я, сығарҷаң тоғысты, я, пу кӧзідімге орфография сӧстігін. Ол син сығарарға киректір. Терминология комиссиязының чыылиинда таныхталған, я, аны сурғаннар хоза оңдай полар ба сығарыбызарға. Сағам ол нинҷе саннығ сығарыл парды, паза хайди республикаҷа тарадылар? Хайди мин пілчем, 1000-ҷа экземпляр тиражирование иділ парған. Паза ол разнарядка хоостыра республиканың школаларынзар парыбызар, ну, арса хайдағ-да библиотекаларзар, а піди олаңай садығда ол полбас. Ағаа ӱнетін, сағынчам, спонсорлар табарға кирек. Орта терминология комиссияның члені Тамара Герасимовна Боргоякова, филология наукаларының докторы, орта сағыс пирген бизнесменнерге айланарға. Олар пу сағысха нандырып, парза, пірезі ынир. Алғыс ползын, Ирина Максимовна, пӱӱн пісер кил парған ӱчӱн паза пу, ниме, хакас орфография сӧстігінеңер чібіде, ниме, хысхаҷахти даа полза чоохтап пирген ӱчӱн. Пілдістіг, андар тирең кірзе, уғаа кӧп тус кирек, аннаңар даа піди чарыт пирген ӱчӱн улуғ-улуғ алғыс.